Bonjour les enfants. Aujourd'hui, ouvrez grand vos oreilles, car je vais vous raconter une histoire très ancienne. Une histoire venue d'un royaume caché derrière les rivières d'argent, où la nuit, les étoiles descendaient chuchoter aux oreilles des sages. Écoutez bien, car cette histoire parle d'une princesse et d'un serpent géant. Il était une fois une princesse nommée Amani, ce qui veut dire « celle qui apporte la paix ». Amani vivait dans le royaume de Ngouma, un pays de rizières, de collines vertes et de fleurs dorées. Mais Amani n'était pas comme les autres princesses. Elle ne passait pas ses journées à se coiffer ou à cueillir des fleurs. Non, elle marchait pieds nus, grimpait aux arbres, écoutait les oiseaux parler. Et surtout, elle n'avait peur de rien. Même quand la nuit, on racontait l'histoire du grand serpent noir. Celui qui vivait caché dans la montagne brumeuse, Amani levait le menton et disait « S'il revient un jour, je le regarderai dans les yeux. » Mais voilà, un jour, sans prévenir, le sol avait tremblé, la rivière avait noirci, et dans le ciel, les oiseaux s'étaient tus. Le grand serpent noir était revenu, énorme, lent et affamé. Ses écailles brillaient comme du charbon mouillé, et ses yeux brillaient comme deux lunes de colère. Il rampait vers le village, et tout le monde courait se cacher. Mais la reine, la maman d'Amani, était sortie sur la place. Elle s'était mise à genoux et dit au serpent « Prends-moi, mais laisse mon peuple. » Le serpent avait soufflé un rire froid, et dans un murmure glissant, il avait répondu « Je reviens chaque 100 ans. Je prends ce que l'on me doit. » Puis, il avait emporté la reine dans un tourbillon d'ombre. Un total silence dans le royaume. Le peuple pleurait. Le roi s'était enfermé dans sa chambre. Et les anciens disaient « On ne peut rien faire, c'est le destin. » Mais Amani se leva. Elle mit sa tunique de voyage, elle prit la perle de feu que lui avait laissée sa mère, et elle dit « Moi, je vais la chercher. » Amani était partie seule, guidée par les chants des arbres et les murmures de la rivière. Elle traversa la forêt au tambour silencieux, le marais aux yeux dorés et le désert qui ne dort jamais. Chaque nuit, elle rêvait de sa mère. Et chaque matin, elle se réveillait plus forte. Elle arriva à la montagne du serpent. Le serpent vivait au sommet d'une montagne couverte de brume. Elle s'approcha de la grotte du serpent. La roche y était noire, brûlante, vivante. Et là, enroulé dans un cercle de flammes froides, dormait le grand serpent. Mais au centre, dans une bulle de lumière, se tenait sa mère, la reine, endormie, comme figée dans un rêve. Amani s'approcha, et le serpent ouvrit un œil. Puis deux. « Tu viens pour mourir, petite fille ?» murmura-t-il, d'une voix aussi ancienne que le tonnerre. Mais Amani ne recula pas. Elle tendit la perle de feu, et répondit « Je viens pour t'arrêter. Tu ne prendras plus nos mères. Tu n'auras plus mon peuple. Tu ne nous feras plus peur, car on ne te doit rien. » Le serpent siffla. Le sol tremblait. Mais Amani tenait bon. Alors, pour la première fois depuis 1000 ans, le serpent hésita, car il avait vu une chose qu'il ne connaissait pas. L'amour pur. L'amour d'une fille prête à tout pour sauver sa mère. Le serpent siffla une dernière fois, puis il bondit. Mais Amani lança la perle de feu droit dans sa gueule. Une lumière immense éclata, comme si le soleil s'était réveillé dans la montagne. Et dans un cri, le serpent devint poussière. La reine ouvrit les yeux. Elle toucha la joue de sa fille et murmura « Ma lumière, tu as brisé la peur. » Et ensemble, elles descendirent la montagne. Le village entier les attendait. Et lorsqu'Amani arriva, les tambours sonnèrent, les femmes dansaient, les enfants criaient. Amani, la princesse courage. Et depuis ce jour, on dit que le grand serpent noir ne reviendra jamais, tant que le courage coule dans le cœur des enfants. Et si, un jour, tu entends un murmure dans la nuit, n'aie pas peur. Dis-toi simplement, si Amani l'a fait, moi aussi je peux. Si tu as envie d'entendre d'autres histoires comme celle d'Amani, abonne-toi à Petit Baobab, le royaume magique des histoires africaines où chaque mot fait pousser des ailes.
Sous le baobab on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands tendent à l'oreille doucement. Le vent raconte, la lune éclaire les voix d'hier. Dans la poussière, tambour bat fort, le feu crépite, et la sagesse doucement s'invite. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands tendent l'oreille doucement. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent, des contes venus du fond du temps, petits et grands tendent l'oreille doucement. Maman chante, ami murmure, les mots dorment dans la nature. Un lion danse, un oiseau parle, le ciel d'Afrique nous emballe. Écoute bien, le baobab a mis le chemin. Sous ses branches, la magie fleurit encore chaque nuit. Sous le baobab, on rêve ensemble, et nos cœurs doucement s'assemblent.